Allah subhanahu wa ta'ala akamakamba za jahannam. Anthu ambiri timapeputsa kwambiri nkhani imeneyi kufikira poti ena m'mitima mwawo musimmanjenjemera akamauzidwa zoti muope moto wa tsiku la chiweruzo. Ndiye Allah pofuna kupereka chithunzithunzi cha mmene anthu aku jahannama adzakhalire, apapa kukamba za makufar, komanso mmenemo muli anthu amene amapanga ashiriki, komanso mmenemo mudzakhalanso anthu amene amapanga uchimo waukulu, anthu amene akupanga chiwerewere, akudya katapira, anthu amene akupanga miseche, akazi amene samvera amuna awo, ndi ena mugula wochimwa, onyoza makolo. Allah akunena kuti innal ladhina kafaru biayatina, ndithudi awo amene akanira mu maayati athu. Kusonyeza kuti akuzidwa aya iyi iwo ndikumakanira, apatsidwa chizindikiro ichi kuchokera kwa atumiki iwo ndikukanira. Allah akunena kuti saufa nuslihim nara, tidzawawotcha iwo ndi moto. Ndiye Allah sadangosira pompa kupitiriza kunena kuti kullama nadijat juluduhum, nthawi iliyonse yomwe khungu lawo lidzidzapezeka kuti latha pa mafupa apa, pakungooneka mafupa, khunguli pamwambapa lawotchedwa ndi moto. Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti chani? Baddalnahum juludan ghayraha, tidzabwenzeretsanso khungu lina, liyadhuqu al'adhab, ndicho linga choti alawe chilango cha jahannam. Ndiye imagine pamene munthu adzalakalaka kuti apapa ndatsala pang'ono kufa, koma imfa ija sizatani sizampeza, fa imfa sidzakalapo pambuyo poti anthu akhazikika ku jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala imfa adzayipha, ndiye kuti munthu amene ali ku jahannama sadzafa, komanso munthu amene ali ku janna sadzafa. Ndiye munthawi imeneyi khungu lidzapsa lonse kupyerera limene lili, ndiye likazafika poti latha atsala mafupa. Allah baddalnahum juludan ghayraha, adzabweretsanso khungu lina, liyadhuqu al'adhab, ncholinga choti alawe chilango, fa moto uzidzadya ndithu khungu limeneli. Ndiye khungu limeneli mmene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adalifotokozera abale yanga sizamasewera. Akufotokoza kunena kuti dirsul kafir au nabul kafir mithlu Uhud, dzino lokha ili la munthu amene atakakhale ku moto ku jahannam, apa kuchula kafir ndi wina aliyense amene ali wokakhazikika ku moto, dzino lake lidzakhala ngati phiri la Uhud. Komanso wa ghiladhu jaldihi, kunenepa kwa khungu lake, thickness ya khungu lake, masiratu 3, udzakhala ngati mtunda wouyenda usiku utatu, 3 nights mukuyenda mtunda umene mungauyende pamene papa. Komanso tikabwera mahadithi ina tumikaonera kuti mtunda wake osati kuyenda ndi mapazi, koma kuyenda uli pa chokwera chothamanga kwambiri, ndi mtunda umene udzakhale wa kunenepa kwa khungu la munthu wa ku jahannam. Chifukwa chani? Moto wa ku jahannama khungu ilili kungotiyandikitsa kokhati kasowa. Choncho pa chifukwa chimenecho Allah adzafuna kuti atipange muchilengedwe choyenerera jahannamayo, ndiye adzakhala munthu ndi chidzino, ndeti mano ake ndi akuluakulu, ndeti chithupi chakenso chidzakula. Ndipo akufotokoza mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam mu hadithi ina yonena kuti, ikuchokera kwa Abi Huraira yemwe kuti ma baina mankibayil kafir fi nnari, distance ya pewa ili kuti mukafike pewa lina, amini kukafika pewa, kuchoka pewa la kumanja kufika pewa la kumanzere, kapena kuchoka pewa la kumanzere kufika pewa la kumanja, mtunda umene uli pamene papa, mpata uwu ndi woyenda kwa masiku 3, amene munthu woti ali pa chokwera, arrakibi almusri, ndeti munthu amene wakwera pa chokwera ndipo nchothamanga kwambiri. Ndi mnthawi imeneyo zothamanga zokwera zawo zinali mahosi, ndi hosi imathamanga ndithu. Ndiye tilekezere kuti iwe wakwera pa galimoto, ndi galimoto chakuiponda amene ungapondere kawafika kumapeto kwa speedometer, iweyo uzindikire kuti mtunda umene ungauyende apapa mwachitsanzo 180 km/h, ukhale kuyenda choncho koma kwa 3 days, masiratu 3 ayami, mtunda wa masiku 3
lirakibil musri, kwa yemwe amakhala kuti akuyenda mothamanga ali pachokwera. So ichi ndi chizindikiro chonena kuti anthu aku jahannama maonekedwe awo adzakhala oyenerera jahannama. Ndi anthu akamakamba za moto wa ku jahannama akuluakulu tiye tidziuopa, chifukwa ni moto umene Allah subhanahu wa ta'ala waukonzera anthu amene lero lino akuuzidwa chilungamo koma sakufuna kuchivomereza. Ife tikakhala kumene koko tikangopya pang'ono basi. Wallahi ku jahannama tsiku limodzi ndi ngati masiku 1000 apano pa dziko lapansi. Ku jahannama tsiku limodzi ndi ngati masiku 1000. Kungoyamba tsiku la kiyamalo, kungoyamba pabwalo la milandu la Allah ndi tsiku limodzi, koma tsiku limodziro kutalika kwake ndi chani? Ndi 1000 years yapano pa dunia pano. Ndi iniyo mukangokhala ku jahannamako akakuzeni kuti mukakhalako mwezi ndi mupange masamu.